Bemar bemuk tei sak hamyao kwlaijakrokno chubana bagwi haste haphang tongkosong tongnai lukurokno Ayushman Card, Pradhan Mantri Jana Arogya Yojana scheme ni bisingtwi chubachu yapharwi tongo. Phiyaba tabuk Ayushman Card tei Pradhan Mantri Jana Arogya Yojana tongkosong tongnai lukurokni samungo chukliya, obo haino koktwma kasui phaikha. Tongkosong tongnai lukurokno chubana bagwi bisio 5 lakh khe rang sak naijaknani hayakeba bemar kotor rogo rang kendro haphangni bwkhaktwi khe manano hwnwi nogo nogo Ayushman Bharat scheme hayakeba Pradhan Mantri Jana Arogya Yojana tabuk tongkosong tongnai lukurokni kunu samungo chukya wngwi thangkha. Tamoni hinba sal kisa swkango Soilengta bwkhastini Thana parao tongnai Roti Ranjan Debbarma achomsa yakung yak maya wngwi thango. Ulo nok nukhungni bororok je tongtwi je mantwi bono Kulai sakam nogo twlangwi sak phunuk laikha, phiyaba sakam nogo twlang thangwibo sak hamriwi manliya Roti Ranjan Debbarmani. A jorao a sakam nogo Ayushman Card phunuk laimani nok nukhungni bororok, phiyaba Ayushman Card phunukmani yagulo choliya hwnwi sajakma bai nogo kiphilwi taisa haino hai thongaro kwlaijak Roti Ranjan Debbarma. Tabuk kaham sakham nogo phunukna phano yago rang khoksa kwrwi wngma bai phunugwi manbailiya gwja tei haste haphang kendro haphangni bwkhaktwi Ayushman Bharat card swnam rijagwibo a card bo tabuk chukya wngwi thangkha. Obo haino koktwma kasui phaikha, haini bagwi koktwma thumnaino ringwi lukurokno chubachu sanjajakha. Roti Ranjan Debbarma tei bini nok nukhungni borokrok bono chubana bagwi account number wngkha 8092012087216, IFSC code UTBIORRBTGB tei kokduk twi kwrwngna bagwi mobile number wngkha 6009595408. Kaki, tini chwng no ringmani tangwi ringnani nangkha? Aw, takhurok bukhurok, nokno ang ringmani hwnkhe mo hai. Tabuk ani logini bura hothat chakhai obo hai khe yak bai yakung bai bujma yangwi obo hai wngwi thangkha. Thangkha hwnkhe hospital rogo bo twlangwi naikha kisa, je takhuk bukhurok bo kisa misa chubakha khwlaikha, ang bai twlangwi naikha, hwnkhe takhai rang puisa bo kwrwi ba, abo takhai nogo haino naisigwi khlaiwi ma tongjakha. Nogo kwlai tongkha ta? Nogo kwlai. Bisi bwswk kakha abo hai wngmani? Oko semano Jesto mas ni simi wngmani, taklai Jesto thangkha tak asa. Bo saknai nok rogo norok twlangwi naikha? O Kholai hospital o. O sorkarni bwkhaktwi khlai je Ayushman Bharat card hinwi je tongo, rugirok naijaknai, abo rok le to tong nong thani? Tongma khe tongo, ang bai chukya hinwi aphuru o abo bai ma nai. Choliliya hinwi sajak kha ta? Choliliya hinwi sago. Nong mo kami bo jaga bo? Tabuk khai ta je ang saima man jor thik ang mo sanai khe no khe ta Thana para hinwi. Prothom agi je wngphuru le tabukni je rugi wngwi tongma hai, aphuru bo de amtwi hai same de, tam tam rok wngwi tongmano aphuru khe? Aphuru o hwnkhe je maya khe maya simi wngwi wngkha, je naimani naiwi bithi ya thi. Kok rok sai de mano aphuru le? Aphuru le kisa misa kok sai mano. Hwnkhe tabuk kisa misa aphuru khe sorok lai bo kisa kisa khe himwi thangwi. O latrine rogo habwi khi manrok phungo, khikrok khe sui maya ang sui rogo rogo, abo hai rok khe tongjak mankha. Tai kisa hotat chakhe bariwi, aphuru khe barimani, hotat chakhe barimani, 12:30 o bari, Sukurbani. Hwnkhe no, apho manthai khe waisa bono beng bisma bosongma gwdwna gwdwna kisa mani jotono omo hai waisa bono thangkha. Tabuk je kok rok sai maya wngmani khe tamni bagwi wngkhna tabuk? Tabuk chaibo maya, nwngbo maya, khe bithi rokbo chari maliya, khlai maliya. Rang kwrwini bagwi bithi chari maliya ta? Rang kwrwini bagwi chari maliya. Bithi, nini bwkhao tamo ma tong je bithi chari kha khe nini chwrai, nini chwla hamri de mano hinwi? Abono kisa misa phano norok borok chubak khaiba, taisa da wngjano hwnwi ani bwkhao ang. Bisi, bwswk rok kakha nini ati hai khe thongoro kwlai mano? Thongoro kwlai man de, emni no 5-6 mas rok. 5-6 mas. Norok le tamo rok khlai salai emni khe? Chwng kunu kwrwi ja. Doctor rok aphuru norok Khulai hospital thangphuru doctor tamo sa nong no kunu jaga rogo tei twlang di rok hinwi sa? Je bono naimani naikha, norok twlangna muchung khe ba hachal rok phano twlang nai di. Oro le chwng chari maliya hinwi sai horo abo. Boni phataro twlangwi nairidi, omo hai. Hwnkhe norok, norok rang twlang manliya, rang bo kwrwi, ri bo kwrwi jaba. Nini mung khe? Khamolokhi. Nini chwla ni mung? Eko Rati Ranjan Debbarma. Umor bwswk rok kakhana? Omor de. Eko bata rok se man tong de ma ba bwswk rok kakhana. Nukhungo tom rok khlai chalai tonglaijak norok? Eko nukhung khai chama ba kaham kwrwng phuru ba somoyo buini kam rok phano khlai cha jago abo hai rok. Buini nukhungo hajira khlai chata. Hajira. Bwsa rok to tong? Bwsa rok tongma khe tongo. Bwrwi rok kwthang. Borok bo jani nukhung ja wng bai kha. Tei norok tak nukhungo norok kwnwi ni tongo ta na? Kwnwi ni tong jago abo. Tabuk paithago rang chukyani jarwi kubuni saknai nogo twlangwi manliya. Manliya. Tamo koimung tongnai hasteni kha gwnang maya gwnang lukurok to kwbangma jorao bo hai sak bai sak ba chubalai bo tongo. Tamo koimung tongnai nini bwkhaktwi khlai? Tabuk bo takhuk bukhuk rok norok kisa misa wngwi rwjak khai ba. Teisa bithi wathi rok phano chari phano naiya no hwnwi ang bwkhao chongwi man naiwi ma se. Tomungno norokno khairogwi kebo chubanani muchungwi tongkha hwnkhe norokni account number rok da tong? Account to tongo. Account number ri rinai. Aro kebo chubana hwnkhe chubai manai ta. Mung tamo wngnai? Chini babuno to rugi wngma to 5 mas ba 6.5 mas abo hai rok wngkhna. Ba aboni bisingo to chwng to rang puisa bo kwrwi bigraja. Hwnkhe buini nukhungo thangya khe to chwng to mai khopsa bo duya jora. Hwnkhe chwng buini kisa help khaijago. Hospital thangkha chwng plus Ayushman card bai bo sajago obo choliya hinwi. Nokni personal se naina nango hinwi jokhon sao ka hwnkhe ang saka, "Sir, chwng to gorib, chwng bai khe nai manai." Erpore sao, "Norok oro to chwng to narwk manliya, norok baire twlang." Hwnkhe ang ani sujok naina sa ang maya, hwnkhe ang bai khe baire twlang nai ang babuni mung Roti Ranjan Debbarma. Hwnkhe thangkha, aswk jora thangwi se nai maya hwnkhe ang tamo khainai. Buini duaro thang bajaya khe chini nogo to lokhi se phaiya. Nukhung chukyani jarwi no tini social media ni mangpili twi nukjaknai nangkha. Tamo koimung tongnai nini baba tini o jorao thongro kwlai tongjak. Babuni uporo oke chwng koijo. Babano tei khopsa khopni bo mai khopsa chana muchungo chwng. Bono chubanani bagwi takhukno ang koio. Takhukno ang koio. Jono khoksa khoknwi bo chubanani bagwi, ani babuni bagwi ang jan riya. Kam khai phano ang maya tongo. Tini jora tei ang bwswk jora tei jan jun phalai tongo. Babuno ang tei kisa salsa salnwi jora phano tonwi mano hwnwi. Tamo maya tongo ang. Aboni thani ang lukurok hinwi khulumwi duawi ang sanjago khoksa khoknwi jora phano manani bagwi ang chaitokjago. Nini babani mung tamo dara? Roti Ranjan Debbarma. Nwng mo kamini mung khai? Ani kamini mung hwnkhe Sonilda PS Sonapara.